on uus vlog ja täna on meil neljapäev. Ja minu neljapäev näeb välja selline, et alustuseks ma lähen T-särgi poodi praegu. Meil tuli Friflo merch ja me oleme selle järgi. Siis ma lähen Friflosse, mul on seal kontorit vabale tehas, täna on 1. veebruar. Ehk siis kuu algus, mis tähendab minule kiiret kontoripäeva. Ja teen seal kontorit ja siis mul on 3 tundi eratunde. Ja siis ma teen kontorit tuuni õhtuni ja siis ma pean kyllä 9 olema vaba laval, sest meil on õhtul Nantsiga seal esinemine. Vot sedasi! Mul on siin terve pikk päev olnud eratunde täis ja teinud väikselt tööd, eks ju. Aga mõtlesin, ma näitan teile. Me saime siis sellest Sofia muusika videost natuke meiki. Ja minu arust see mineraalkosmeetika. Oi, ma natuke olen seda purustanud. Siin olen mina. Ühesõnaga, see on siis puuder. Siis tellisin sellise glitteri endale. Väga kena. Ja siis minu arust siin on mingi huulevulk sees, kui ma ei eksi. Ja ongi. Selline nudel lipstick, roosa. Tegelikult mul sai just otsa Mäki huulekas. Ja ma lükkasin edasi selle tellimist. Võibolla ei peagi tellima. See on väga ilus. Tellisin endale hinnakad. Jam, jam, jam. Lähme võtame asjad ka maha või? Hästi ruttu. Ma jõudsin koju, ma pean ruttu selle värvikese maha võtma. Sellepärast, et mina ei saa reaalselt süüa puna suure pulgaga. Ja see peab minema. Aga esinemine läks väga hästi. Ja naljakas on see, et tegelikult vähem EMA, eks siis muusika ainult. Kus ma olen igast ikkagi kuidagi moodi, käin või midagi ka teen. Aga see aasta tuligi see esinemine. Ja siis ma mõtlesin, et miks mitte oppis arvaha teenida. Ma arvan, et täitsa aus värk. Mul on nüüd viimane kava vaja sinna Hiltoni showprogrammi mõelda. Ja see on reaalselt, et ma pean mõtlema ühise refraani. Ja siis mingid nüüdsed nagu lavastuskohad ja mitte showkohad. Nii et. Praegu on selline üpris kiire aeg ja ma jõudnud täna tööl ka nagu need asjad tehtu valmis, mida ma tahtsin. Nii et mul on praegu palju asju meelel ja keelel. Tere hommikust, käes on reede ja ma suundun hetkel Friflosse, sest mul on seal üks erotund. Siis ma teen natuke tööd ja siis meil on proov, ühesõnaga. Ja siis ma mõtlen, et ma võibolla lähen jõusaali, proov ma käin. Ja siis tulen koju ja öösel lähen Hollywoodi tantsima. Mitte nagu pidutsema, aga tantsima. Merch. Updateime siis. Tegelikult nikkel on 17.50. Kuidas ma siin ikka olen, ma ei tea. Ma jäin seda tantsu harjutama. Või tähendab, proo see läbi kell 4. Ei, siis ma mõtlesin kava edasi. Nii, ma lõpetasin mingi 5. Tund aega umistegi. Ja siis ma jäin seda merchi kuidagi siin avastama ja siis sujuvalt on tund aega edasi liikunud ja siin ma ikka olen. Mul oli plaanis minna juusaali, aga ma olen üpris väsinud ja ma pole nii ammu sellist õhtud saanud, kus ma Joosepiga olen. Ja ma tean, et ma saan seda homme teha, kui just plaan ei tule. Nii et ma mõtlen, et ma äkki skipin täna juusaali, sest tegelikult mu lihased on nii olusad. Ma juba nii ootan massaasid, ei kujuta, et ma olen järgmine olema massaas ja ma olen selle üle nii elevil, sest et nagu finali ma saan jõukest massaasi, mis päriselt on mulle kasulik ja aitab nüüd mu põrra põlve murede vastu, sest et mul on põlved nii valusad. Aga teine asi, mis on update. Mul tegelikult pidi algselt olema täna 2 esinemist. Siis üks esinemine jäi mingi, ma ei tea,
kolm päeva tagasi kirjutatud, et jääb ära. Ma olin mingi, okei. Okay. Et siis on ainult Hollywood. Ja siis täna hommikul jäi Hollywood ära. Nii et mul on täiesti vaba õhtu. Ja siis ma olengi nagu, et tahakski Joosepiga kasutada, kodu koristada, süüa heade paremat ja jõuda mingit asjadega jälle järe peale. Et võibolla jah, I will skip you soul. Sest ma ka tunnen nagu see kõik akne natuke, ma olen mingi I feel unconfident. Nii et võibolla on parem, et ma lähen homme, sest ma olen homme ainult 12 eratund. Siis ma olen juba vaba. Ja ma arvan, et ma teen homme äärest, nii ma mõtlen ka natukene, siis ma olen juba värskem nagu. Kõik on värske ja siis ma rohkem energiat, et minu jõusaali ja killida seal. Ma arvan, et see on hea plaan. Minu halb kommentsi, et ma kohe hakkan mingit plaane otsima, ma võin nagu kohe kuidagi vaja see õhtu täita. Kirjutasin kohe kaisadele mingi nii, mis te teete? Siis ma võtlen peast, aga Maarit, võta rahulikult, mine koju. Mida sa pukid ennast täis? Ma ei saa aru. No oliks, et kaisal on ilmselt plaanid, võibolla, vaatab. Ja teine kais on Tartus, nii et... mõtlesin, et okei, las ta siis olla, et pigem on hea, et ma lähen lihtsalt koju ja olen. Ma jõudsin koju, ma olin täpselt 10 minutit siin ja siis ma nüüd lähen viin ühele esinemisele ühe siiliku. Võtan selle siin ja siis tulen koju tagasi. Mis mul siin vahepeal veel juhtus, oli see, et ma pole üliamu kõrvaklappe kasutanud ja... Mõtlesin siis üle pikka ajal, et kotist jälle välja võtta, panin Friflost laadima ja siis hakkan Friflost ära tulema ja siis vaatan karbi sisse. See on ainult üks kõrvaklapp ja ma ei tea, kus teine on. Ja noh, seda on seda, et ma pean ostma uued, sest et mul vahepeal olid nüüd täiesti tühjad. Ehk siis vaata see, kui on see Apple'il see, et noh, Find My umbes asjad. Et kõik on seal ühenduses, et seal on mu telefon, arvuti, et ma näen kõike, kus ma viimati midagi etsin. Siis kõrvaklappidega on see, et kuna need olid tühjad juba viimased, ma ei tea, nädal kaks, siis I have no idea, kus need on. Ma vaatan veel täna kodust läbi ja homme võibolla viskan uuesti pilgu peale stuudiusse. Aga kui ei ole, siis ei ole hullu, ostan uued sellepärast, et usute või mitte, need kõrvaklappid olid minu kõige esimesed. Ja kõige esimesed AirPodsid ja ma ei olegi rohkem ostnud ja ma ostsin, et ma pakun nüüd 6 aastat tagasi. Ja ta on siiamani vastu pidanud. Nii et worth the money, igati pidi. Mida teeb Maarit kell 2 öösel, kus võiks juba magama minna, et lõpuks ometi saaks välja puhata? Maarit vaatab siis Shane'st Glitter. Sellepärast, et ma saan esimest korda elus minna täiskasvanuna pulma ja oma sõbranna pulma. Ehk siis, oota, kas ma gümnaas olin ka täiskasvanud? Ma ei mäleta. Ühesõnaga, siis ma käisin oma täditütre pulmas. Aga nüüd ma saan minna oma sõbranna pulma, mis on nagu hoopis teine asi. Ja pulmad siis toimuvad Türgis. Nii et, ja septembris. Nii et ma juba mõtlen mingi, oh my god, midagi kaasa võtta, milline kleit peaks olema. Ühesõnaga, so exciting. Nüüd ma ootan seda veel ametliku kutset. Huvitav, kas see on nagu pluss üks. Kui on, siis teem, mul on vaja. Pulma kaaslast. Ma ei taha pulma vallalisena minna. See on taha. Nii et, poisid, tšop tšop. Kes tahab pulma türki minna, siis sa oled minu. Okei, kell 2 pole kõige paremad ideed. Et siis teate, et see aasta on oodata ka ühte pulma vlogi. Tere hommikust. Käes on laupäev. Ma sain ennast välja magada ja puhata ja mul on nii hea tunne sees. I love it. Aga tänas päeva juurde, mis mul plaanis on? Mul on plaanis üks eratund. Siis ma tõesti lähen üle pika jõusaali. Ennast ma natuke veel harjutan oma omsed kava commercialiaks. Aga jah, siis ma olen jõusaali üle pika ja. Ja siis ma lähen Kristiina keskusse, mul tuli üks pakk sinna. Ja ma arvan, et ma lähen käin Pepkost läbi. Mõtlen, kas ma lähen ostan täna kõrvaklapid või mitte. Sabas nagu need võiks olemas olla. Ja siis õhtul... siis ma tulen koju. Ma kavatsen täna monteerida palju, koristada palju, ketchupida kõigega, mis mul toimub. Ja siis ma lähen Lasnamäele tantsima. Esimene poolt drive etud. Ma olin nii varakult ilusti bussi peatuses ja see oli... Jes, ma olen nii varakohal. Ja siis...
ütlesin bussis sama proovi mun rahakotiga ja ma ei saa, et ma selle ette. Ja siis ma olin täkki tulnud bussist välja. Ja siis õnneks oli üks Bolt, aga millega saab parkida ainult see vabakke juurde. Ja siin lisandub 2 eurot lisaks ja siis ma olin mingi, et I don't care peas, et ma ei ole liiga saaks trenni. Tervetuloa! Jätkame sealt, kus pooleli jäime. Jõusaalis käidud, poodides käidud, ammu kodus tegelikult juba tutjutud ka isegi. Räägime sellest jõusaalist. Ma pole asja siis käinud, ma arvan, ma viimati käisin kas oktoobris või novembris. Ei, tegelikult ma olen päris kindel, et oktoobris, sest et novembris ma ei teinud. Ja, oktoobris viimati. Ja... Kõik, mis mul täna juhtus, oli täpselt nüüd, et kui mul see muidu juhtuks, nagu kui ma käisin pidevalt jõusaalis, siis ma ei läheks jõusaali. Aga, nii, see lähtab. Kõigepealt kõrvaklapid, eks? Mul ei ole kõrvaklappe praegu. Ilma muusikata väga raske teha mul trenni, nagu ma saan aru, et seal on mingi muusika, aga ma tahan ise valida. Ja. Teiseks, tabalukk oli lusti kaasas ja ma ei tea, mis sellega juhtunud on, aga seal oli võti sisse kinni kiilund. Ma ei ole seda 3 kuud nagu välja võtnud. Ja nüüd panin sisse ja lihtsalt see ei avane. Nagu võti on seal lukku sees niimoodi, et ta ei tule sealt välja. Ja ma olin mingi... Aga ma olin nii determined, ma olin nagu ei muusika, ei tabaluk, ei takista mul seda trenni tegemist. Läksin siis siin alla, ostsin selle tabaluku, mis seal on see numbritega. Aga ma ei saa sellest mitte midagi aru, ma olen osatud. Ma lihtsalt panin ta kuidagi... Ja ma olen väga uhkend üle, et ma ikkagi läbi kõigi nende raskuste sain trenni tehtud. Aga lähme pakki juurde. Ma tellisin selle pakki, sest et mul on siin mõlemad asjad otsakorral ja oli aeg tellida uued asjad. Kohe näitan teile. Nii, ma tellisin siis MyLookist. Nii. Kõigepealt ma tellisin siis selle Vibo Flip That Kit. Mu sai Maci huulepulk otsa. Ja siis ma vaatasin, et prooviks taas seda. Et mul oli ka alguses see lemmik, kuniks ma sain kingituseks Maci ja siis mul meeldis Mac. Aga nüüd ma tahaks jälle seda proovida. Kuigi Mac oli väga hea. Mul on tunne, et ma ostsin selle mingis teises toonis, kui muidu mul on. Ja siis mul saab kohe näo kreem otsa. Ja mul on tehtud jahandeega väikest häkki. Ma olen täiega selline inimene, kes telefoni scrollides, kui ta leiab midagi, siis ta teeb screeni ja siis jääb galerisse. Ja siis kui mul kunagi tuleb meelda, et pekki, ma tegin ju selle screeni ja siis ma hakkan sealt 10 000 või mis igales mitu tuhat pilti ja videot mul on, sealt hakkan seda otsima, ole, et kohan mingi, mis kuus see võis olla, kas hõõs oli lumi, kas päike paistis, sõnaga liiga palju hustle'it. Jagan täiega häkki. Ma tegin endale albumi galerisse, mille nime on Screenid, mida vaja. Ja ma lisan sinna kõik screenid asjadest, toodetest, mida ma tahan katsetada lalla või mis on lihtsalt olulised. Panin ilusti sellega sealt Skincare Dictionary, kus sa siis saad panna toote kõik koostisused ja siis tütab sulle ära, kas on sulle hea, lalla. See näitas nagu see on mulle väga hea, aga we'll never know. See on siis Bioti selline Pate Grise Gel Mattifisant Anti-Imperfections, Mattifying Anti-Imperfections Gel. Ma arvan, et täna õhtul me seda katsetame, aga väga ägedas sellises tuubikeses on. Väga mõnus. Väga värske on. Ja väga mõnus. Ma arvasin, et on nagu rohkem keelja, aga see on täpselt selline mõnus. Nagu, et ma arvasin, et on rohkem selline keelja, mis mulle ei meeldi, aga see on täpselt selline fresh cream. Okei, aga see on väga. See, mida siin taga ei näe, kui
Ma olen valmis ja võtame suuna ette Lasnamäele. Oi, mul tissab paigast. Te näete kõike mu kostüüme täna niimoodi. Ma ei jaksa tõsta. Viimane. Hästi kaunis. Tere hommikust, käes on pühapäev, on minu trennide päev. Ja, õhtul peale trenn on ära tund ka. Ja kes on veel uus sirgnaalil, siis pühapäev on minu klassikaline heelsi päev. Ehk siis alguses on commercial heels ja siis õhtul on strip. Kas ma ütlesin teile, et võib-olla mul tuleb üks pulmaprojekt järgmine aasta? Võib-olla ei jäänud. Kui ei jäänud, siis nüüd ma ütlen. Aga ma loodan, et ma saan selle. Sest see on epic. Minuga äge. Minuga . Ma olen kodus. Mul jäi eratund ära, nii ma ütlesin parem kuju. Aga mul oli täna nii ilus päev, nagu trennitööd mega toredad. Ja pluss ma sain teada, et mu väga lähedane sõbranna kihlus ja ma olin lihtsalt õnnejunis. Ühesõnaga, see päev oli täna nii tore. Ja päike paistis täna. Ühesõnaga, kui nii good vibes oli täna. I love it. Mulle meeldib see teadmine, et kevad hakkab lähenema ja ma olin lihtsalt nagu jaas. Tere hommikust! Käes on esmaspäev ja tänane päev on meil siis selline. Et alustuseks ma lähen showproovi. Meil on selle nädala siis see Hiltoni esinemine. Nii et põhimõtteliselt iga päev teeme proove, et oleks ikka 100% valmis. Siis mul on eratund. Ja siis mul on natuke aega, teen kontorit, tööd, kõike seda. Kuniks on show hip-hop. Ja peale show hip-hopi ma lähen sünnipäevale. Nimelt minu ja Kaisade ühisel sõbrannal Marial on homme sünnipäev ja ta tuli selleks Tallinnasse täna, et me saaks seda vastu võtta. Ehk siis me lähme sööma. Mina juon nagu hiljem, sest see tegelikult hakkab süürits hakkab kell 6 või noh kell 7. Aga mul olles ju treen lõpeb poole aeg. Nii et ma liitun kõikidega hiljem. Ma usun, et see on okei. Okay. But you can try it if you want to. Yes, you can. No. Wow. This is my ultimate goal. I want fans. Yes. Yeah, Janet, tell me coffee. Wow. Princess vibes. Oh my god, Bunyonyo! Oh my god! Chocolate! Vaata korra nagu kassi. Oh, tää tuleb veel üks pilli. Kitsab ja rohaline. Tere hommikust, käes on teisipäev ja ma olen nii väsinud täitsa pekkis. Nüüd tunne nagu hakkaks haigeks jääma, mis on seda, et kui ma olen poodi, siis ingveri shotit, let's go, sest ikkagi mul on reedel väga tähtis päev. Aga tänasest, meil pidi olema täna hommikul brunch, aga see ei ära. Ja ma sain kauem magada, aga kuidagi see magamine oli täpselt selline tule, nagu mul hakkaks palavik tekkima, nüüd nagu kuum oli ja seal ma olin mingi... Ei tule! Nii et mul on vaja nüüd natukene boostida oma süsteemi. Ja, sest et mul on, ma olen praegu free flow, mul on seal natuke kontorit vaja teha ja siis mul on seal eratund ja siis on showproov. Ja õhtul, muidu oleks mul Latin Hills, aga mul on veel üks eratund. Nii et ma võtan täna hästi rahulikult, joon palju vett, teen need shotikesi ja. Chillin siis mina üksi siin kontoris, nagu näete, mina siin üksi. Ja järsku, out of nowhere, käib väga suur pauk. Believe on kukkunud pooleks, nagu nüüd on Eve ja Belly on all. Ja ma mõtlen, et kas midagi juhtus, nagu it's a sign, midagi, mis asja.
Ja kuidas sen siin on väga kaua? Kuidas nüüd järsku see kukkus? Väga kahtlane. Natuke real talki teile ka siia. Ütlen ausalt, ma tunnen väga väsinud ennast. Nüüd tunne nagu ma hakkan kohe haigeks jääma, aga see on nii tähtis nädal, et ma ei saa haigeks jääda. Nii et ma annan endast kõik, et ma ei jääks, aga nüüd nõrkus. Et jah, nagu see ninas on ka selline tunne, et nii nüüd hakkab palavik tulema. Aga mul ei ole mitte midagi, nii et ma ei tea. See show programm on võtnud minust väga suure energia. Ja see on olnud üks väga suur projekt. Ja parem oleks, et see jätkub. Sellepärast, kui see jätkub, siis ma olen mingi... I did not come this far to come this far. On minu see loosung. Aga ma arvan, et neile meeldib, sest see, nagu me tegime täna kostüümidega ja see nägi nii hea välja. Mul oli veel reaalselt selline nagu mõte, et äkki need kostüümid pole piisavalt ägedad või lalala. Aga täna, kui me tegime, olime jaa, they work. Aga stressirohke osa on see, et me täna siis harjutasime seda riietevahetust, sest meil on showprogrammis riietevahetused. Ja need on üksed, noh, minutilised, et sa pead minutiga vahetama teda kostüümi ära. Ja spekis ja ühes ei jõuagi. Ja ma otsustasin siis muusikat natuke ümber teha. Jumal tänatud, et ma veel muusikat ei ole saatnud. Sest muidu oleks nagu see, et saada neil uue, aga ma ei tea, kas nad kätse saavad ja siis panevad vana ja siis ühesõnaga, oi, see oleks nii halb olnud. Aga jah, ühesõnaga, ma tegin uue. Homme meil küll proove ei ole, aga seest meil on neljapäeval. Saame siis mõelda välja, kuidas me seal seda lahendame. Aga mul on nii hea meel, et see tiim, kelle ma olen valinud, nad on nii töökad ja tulevad täega vastu, sest nagu ma täega olen mingi, kas te üldse tahate nii palju proove teha või nagu ma ei taha kedagi suruda, et mingi iga päeva kukku saada nii. Aga nagu nad ise on ka mingi, ei pigem teeme, sest et see on uus 30 minutit uut materjali, et pigem teeme rohkem kui vähem. Ja võt sellist inimestega nagu lust töötada, et nagu ma ei taha peale suruda seda mitte kunagi, aga kui nad ise on mingi, ei teeme, siis ma olen mingi, teeme, et nagu nii tore. Jätkuvalt nii haige. Nii haige. Tere hommikust, käes on kolmapäev. Lotta kolmapäev. Ja alustame sellest, et mul oli õigus. Nimelt hakkab üks haiguse poiss mulle külla tulema ja ma olen nagu bitch. Ma olen võitlusvalmis. Kuna ma ärkasin hommikul kurkuvaluga, siis ma olin mingi häire, keda läksid tööle. Let's go! Tänane plaan. Võibolla saitab kõdagi teist ka. Nii, esiteks. Lähen, ostan veel ingveri shotte. Aga siis suure pudeli, väiksed pudelid, mida iganes leian. Siis ma lähen, ostan appelsini, ruttu tsitrust, endale C-vitamiini, endale siia igale poole. Siis... Ma lähen ostan kurgu tabletikesi. Ma näitan, millised mulle meeldivad. Ma ei mäleta nende nime. Mulle tundub, et need on nagu tunduvad nii lambised, aga samas need toimivad väga hästi. Nii et, siis väga palju vett. Kavatsen täna juua. Kavatsen pärast kohe juua. Siis ma magasin täna üle 8 tunni. Nii ma tunnen, et mu keha on nagu... saanud sellest energiat või nagu on suutnud ennast ravida, aga noh, on nüüd see. Õnneks ma saan homme ka magada, et siis ma annan veel rohkem endale und. Ja enne magamine, kui ma näiteks tuulutasin natuke oma tuba, et seda värskus saada. Väga oluline, teen seda täna ka. Siis ma teen täna kanasuppi. Et õisteks vedelik ja kanasuppi, see on päris palju häid asju. Ja siis, mis mul oli veel plaanis? Ega rohkem vist ei oledki, ühesõnaga. Need on minu tänased ülesanded ja õnneks mul on täna hästi chill päev. Nii et ma loodan, et see ka aitab mulle kõlgastada ja seda haiguse poissi välja süüa. Aga täna on meil siis kolmapäev ja plaanis on meil siis kõigepealt minna Kristiinesse. Ma ostan saab paar asja. Ja siis ma lähen Free Flowse, mul on kell üks massaaž seal lõpuks läbi kaja. See on oma keha mõditud, mul on seda väga vaja. Ja siis nüüd tund pärast seda on mul venitustund. Ja siis, usate või mitte, mul ei ole täna ühtegi trenni. Ehk siis ma teen kontorit sinne kaua, kuni ma tunnen, et ma jaksan. Ja siis ma tulen koju
Teen YouTube, koristan, puhkan, teen syyjä. Mistä? Logiklippin. Shubidubidubidubidu. No kuten näyttää, siis mä olen juunut omat aika kojuun. Mulla on nyt siinä mennusut aika. Mä näittääks teille siis pari asia. Kõigepealt. Kõige parem kurkuvärk. Just see blackcurrant. See on nagu kõige parem. Juhuslikult nägin siis seal Ruti Pelli instas, et mingi neiu ütles, et ta kasutab leposeppi, aga et miski pärast tekivad nüüdsed nahaalused põletikulised punnid. Ja mul ka aegajalt. Ja siis tädi soovitas salid süülhapet peale aleposeepi. Ja siis ma mõtlesin, et tead, proovime. Sest mul ei ole otsuselt ühtika hapet kodus. Ja ma olen kuulnud, et võiks olla. Ja siis ma ostsin sellise revoksi oma. Maksis 6 eurot. Nii et ei ole kahju ka. Nii et ma teen täna nüüd Aleppo kuuri. Ja siis õhtuks minu ööseks jätan siis selle peale endale. Ja siis ma mõtlesin, et vaatame üle, mida seekord Marsana mulle saatis. Oi. Alati väike kaardike. Kaunis maarid, imeilused südamekuud. Avi. Okifis. Ma arvan, et see öeldakse nii. Muudab selle ehk veelgi maagilisemaks pakkudes hellitust nahale. Naudi. No hellitust nahale mulle alati vaja. Ossa poiss! Milline kätte ja kreem? See on ikka korralik potsik ju. Ta läheb veid selline välja, et nagu nüüd ehitusmehele. Aga samas ma olen ka ehitusmees kinda, nii et siin on veel mis. Ja jalakreem. Ka väga oluline, sest mu jalakesed on hiilside kandmisest ikka väga lappes. Jalkavoide. Aitäh, Marsana! Väga tore. Ma arvan, et ma võtan nüüd kohe kindlasti kasutusse. Ja siis, mis ma veel tahtsin rääkida, oli see, et ma käisin ju täna üle iga massaaži selle. Ma olen nii amazed ja ma tunnen, et see on nagu see abikutse, mida ma olen oodanud. Sest et mida aeg edasi, seda rohkem ma tunnen sellist pinget jalgades, et mul on raske nagu kükitada, mida ma tunnen, et mingi intense asi läheb põlvedesse. Ja nagu aina rohkem ma kardan, et meid koreograafides on mingid hästi järsult nagu kükitamise ja ma kohe peas mõtlen kohe kõige hullemateks ju. Täna ma sain aru, et kui ma nüüd ilusti seal massaažis käin, siis ta teeb täpselt, ta ongi keskendunud tantsijatele rohkem, aga ta kindlasti oskab ka teistele massaaži teha ja ta leiab, nagu leidis kõik need punktid üles, ta nagu näitas mulle neid, minu kohtel on mingi you see this, seletas mulle ära, kuidas need tekinud on, kuidas need ära saab. Ühesõnaga ta ütles, et põhimõtteliselt ta võiks vabalt ühe minu säärega tegeleda juba tund aega, sest seal oli nii palju. Ta ütles niimoodi, et ta pole ammu näinud, et kellegi nii palju oleks need sõlmekesi nagu kehas. Nii et mul on selline suurem ettevõtmine nüüd. Et ma ütlesin talle kohe, et teeme nii, et ma käin nüüd kord nädalas, et saada see hullem asi nagu, ütleme nüüd, see on nagu maja, mis on renoveerimata. Alguses paned rohkem aega sinna. Eks ju? Ja siis mida aega edasi, seda rohkem korras see maja on ja sa pead lihtsalt vahepeal natuke kolistama seda. Natuke, ma ei tea, kas see oli hea näide. Aga just see point, sõnaga, et ma jaa, praegusel hetkel teen siis iga nädal ja kui ma tunnen, et enam vähem on paigas, siis ma arvan, et teeme 2 korda kuus ja siis kui ma tunnen, et piisab, siis teeme 1 kord kuus. Kuigi tõenäoliselt ma jätkan seda 2 kord kuus asja. Nii et kui keegi tahab kontakti, siis päriselt ka kirjutage mulle ja te ei kaetsa seda. He is good. Tere! Tere hommikust, käes on neljapäev. Kui te küsite, kuidas minu haigusega läheb, siis it's better. Mul ei ole praegu hetkel midagi väga hullu. Mu hääl, nagu, noh, ta on natuke nüüd käe, aga
Mul ei ole seda kurguvalu, mis mul eile oli. Eks hommikul nagu, nii et see vokal. I'm telling you, this is the shit. Eriti see blackcurrant one. Jah, nii. Lähme taas juurde. Alustame sellest, et täna päike paistab ja mul on nii hea energia. See päike lihtsalt annab mulle energiat ja ma nagu aasta alguks olen selle, ma elan selle teadmisega, et omega tarsin kevad ja kevad on mul lemmik aeg aastast, nagu te kõik teate. Nii et I'm so excited! Aga tänane hommik algab ka sellega, et ma lähen kõigepealt ühele kinnitusele järgi. Nimelt mu sõbrannal on täna sünnipäev. Ja ma jagan teiega nüüdest äärevalt sünnipäeva kinki, kui ta tõesti ei ole mitte midagi mõttes. Siis kuna ta on mul selline hästi healthy inimene, ja siis ma mõtlesin, et mida kinkid inimesele, kellel on kõik olemas, eks ju? Väga raske. Ja on selline koht nagu roses.ee. See ei ole promo, see ei ole mingi koostöö. See on lihtsalt selline, ma nägin seda palju mingi geniaalne. Ja lilled kinkid on nüüd nagu meh, et tahaks ikka midagi nagu, millest ta saab midagi nagu rohkemat, sest ta ei ole ka väga selline nagu suur lille inimene, nagu niimoodi pidi. Ja siis ma nägin seal puuvilja sellist nagu valikut. Et nad panevadki sulle kokku puuvilja sellist karbi ja saadki seda siis edasi kinkida. Ja minu arust on nii nunnu ja selline nagu, et ma tean, et ta sööb selle kõik ära. Aga ma ei jõua ära oodata, et näha, milline see kõik välja näeb. Ma olen selle järgi. Ja kuidagi täpselt on niimoodi juhtunud, et see on täpselt Hiltoni kõrval. Ehk siis mul on kõla 12. Hiltonis proov, et ma saan sinna tipa-tapa kõndida. Easy breezy. Ja siis me käime seal läbi mingid asjad. Ma otsustasin selle vlogi teha pikemaks, et see esinemine jääks ka siia vlogi. Nii et näetas seda kõike siin ka. Et seal on lihtsalt toolid näiteks, mis ei ole tavastandarditele vastavad. Et me peame et oma toolitantsud sellega proovima läbi, et kuidas toimib. Ja siis vaatame üldse ka lava üle, et mis kohtades minna lavalt maha, mis kohtades teha lava peal. Ühesõnaga sellised praktilised küsimused, ütleme nii. Otsadasin. Ja siis me oleme Free Flowsse, teeme seal need muudatused ümber, mida on vaja teha. Käime ka läbi, proovime kostüümi proovid jälle teha, et nagu vahetustega. See on praegu see kõige stressi rohkem olukord. Ja siis mul tegelikult pidi olema eratund, aga ta hommikul kanseldas nii, et mul ongi siis nagu lihtsalt olen kontoris. Ja siis õhtul on 2 tundi venitustundi, mille üle ma olen super elevil, nii et I'm ready to stretch. Väga halb teenindus, aga kätte ma sain. Tahes. Nagu ongi see, et ma ei taha olla üldse paviseks, aga mul on täna täega ajapeale minek. Ja ma tellisin selle 11.30 ja ma sõlsin kätte, saan rahulikult kõndida Hiltoni poole. Ma jõudsin 11.36, no niimoodi niigi, et kindlalt teil on valmis. Ja siis lähed siin aastal, ei ole valmis, läheb 5-10 minuut, ma olen nagu, see on minu jaoks väga suur aeg. Et nagu, ma tean, ma olen töödanud teeninduses. Aga kui on üksed asjad, kus ise seal oli pandud, et mis kella ajaks soovid, siis ma nagu eeldan, et sellest kella ajaks on valmis ja ma saan kohe edasi liikuda, et ajab ole minek. Ja siis naine alles tegi seda ja siis ma korra vaatasin, et ma tõin 9 lahti, ma tellisin 11.30. Ma tean, ta oli veel tellimusi. Ühesõnaga, not to be a bitter bitch, aga it's all about the system. Ajaselt, ajakorraldus, töökorraldus. Natukene disappointed, nagu ongi see, et ma ei taha tunduda nagu mingi halb klient, sest ma pole vaad ammu teinud sõdanud ja ma ei tea, mida lähte äkki nüüd on nii kiire. Ja ongi kiire, aga nagu ma võiksin ikka oma tellimus õigel ajal kätte saada. Nii et napikas, väga napikas. Ja noh, tänab selline okei välja. Rohkem ma ilmselt ei teiliks. Let's go! Nagu te juba näete, siis ma olen ilusti kodus. On olnud üks pikk päev. Alustame sellest, et Hiltonis läks väga hästi proo, me saame kõik läbi käidud, läbi mõeldud. Siis läksime studiosse ja siis reaalselt tegime siis teist showprogrammi. Ja ma ei jõudnud kostüümi selga. Veits jäi see nagu
praegu nagu lahtiseks, et homme proovime siis seda miljon korda uuesti. Et mul jäi lukk kinni. Ma loodan, et seda homme ei juhtu. Aga proovis, üritame koheks seda teha. Ja. Ja siis olengi kontoris ja siis oli meil 2-tunnine venitustund, mis oli väga, väga tore, väga mõnus. Nii ma tulen iga päevaga, ma venn ja painun aina rohkem. Nii tore. Ja, võt. Tere hommikust. Käes on reede. Ma olen öösel teinud fake-tanni nagu raha. Ma veel ei pese seda maha, ma lähen teen oma trennid ära ja siis tulen koju pesen. Aga täna on see selline plaan. Ma lähen annan ühe eratunni, siis me teeme proovi, nii kaua kui vaja, tänaseks showks. Ja siis ma tulen koju, tegelikult ma lähen veel Kristiinest läbi. Ma arvan, et ma täna lähen ostan need kõrvaklapid ära. Ja I swear to God, kui nüüd täna ilmub üks kõrvaklapidest selle siis. Ma kavatsen täna ka juukseid värvida. Ja siis õhtul on siis meil Hiltonis show program. Pean teile siis updateima. Mitu päeva olen siis mõelnud, et lähen, ostan need kõrvaklapid ära. Ma olen mingi ja on aeg, mul on need väga, väga vaja. Siis ma olen nagu ei, mul on üks hunnik riideid, mida ma pole viitsin nagu sorteerida. Et ma lähen vaatan sinna mingi päev. Pole sinna jõudnud, aga ma mõtlesin kogu aeg, et come on, seal all ei ole. Seal all ei ole. Juba tal oli nii kaugel, et ma läksin poodi sisse, vaatasin, Euronixist oli otsas. Läksin klikki ja oli täpselt see linna, kus ma soovisin. Aga oli järjekord, ma olin mingi, ma lähen ostan oma. See sõber oligi seal hunniku all. Ja ma hoidsin endale praegu 120 eurot kokku. Ma olin nagu nii lähedal täna, et osta. Ja ma mõtlesin, et miks ma kuidagi ei suuda seda nagu osta ära. Nagu mul on olemas ressursid, ma saan osta, mul on vaja. Ma olin mingi ei. Lükkan kõige edasi. Oi, see on valmistas. Ma saan teha spoolisid ja värk. Viimene show tehtud, teine show veel! Siin toimub, see on meie after wave, sest et kavad on tehtud. Me lähme nüüd, võtame mulli. Tere hommikust! Ma ei jaksa täna absoluutselt mitte millegagi tegeleda, aga õnneks on täna mul üpris vaba päev. Täna on laupäev ja ma hetkel lähen annan ühe eratunni, mis ma tulen tagasi koju. Ja ma kavatsen täna kodus chillida, koristada, YouTube teha, relaxida, kõike. Ja siis ma lähen õhtul Tartusse Astraga esinema. Ja ma räägin eilsest esinemisest siis, kui ma koju tagasi on. No nii, ma olen tagasi kodus. Me Joosepiga kasjutame siin. Joo, musi. Ja mõtlesin siis rääkida eilsest. Ma võtaks niimoodi kokku. See oli 90% õnnestus. Mis meil seal siis natuke nagu läks, mitte hallastega lappe, aga need on sellised asjad, et nende pealt õpitaksegi. Oli see, et
esiteks, meillä oli esimerkiksi tatsus niinku asia, että me pole tantsu pealt võtsime nagu klambrit peast. Ehk siis nagu läksid lahti. Ja siis viskasime need klambrit sinna kõige taha. Ja mul oli kiire kostüümivahetus, aga see oli mu kõige... Okei, okay, ei olnud kõige, never mind. See oli nüüd ka kostüümivahetus, mida ma nagu peaksin jõudma ilusti teha. Ja ma olen seal taga ja lihtsalt, no... Kuidagi ei lähe nagu mingi see, mingi kontsert valesti jalga, siis ühesõnaga mingi minun asja ja ma jõudsin täpselt, mida ma tahtsin jõuda, nagu seal oli ikka koht nagu drums, siis me kõik dropime. Ja siis ma jõudsin drums ja 2 sekundit enne kui hakkas tants jõudsin alles ja ma olin mingi pekki. Ja siis ma vaatasin, et minu juures on nüüd klamber ja ma tantsisin selle peal, meil oli maasosa. Ja siis seal on ikka osa, kus me nagu tõusime ülesse, kõnnime ja... nagu lavalt maha ja ma astusin selle klambri peale ja mul käis jalg ja ma olin täga mingi, oh my god, no nüüd ma tean, seda klambri asja rohkem ei tee, sest see on ohtlik. Nii, siis teises showprogrammis oli meil selline asja, et Silvial jäid põllikud jalga panna mõtta, aga see polnud ka hullu ja ka rohkem suuri nagu errareid ei olnudki ju. Ja Meril üks kostüüm ei läinud nagu hästi kinni, aga see oli ka selline, et aga tantsu mõttes enamus tantsu läks väga hästi. Mingid minor detail asjad, mingi ühes tantsus vist midagi oli nagu natuke teistmoodi, aga pole üldse hullu. Et üldpildis ma ütleks, et väga äge oli. Ainuke see oligi see, et nagu kuna see oli kasiino ja paljud seal mängisid, siis nagu see fookus ei olnud väga seal. Et nagu olid küll mingid inimesed, kes istusid seal ja see vaatasid showd, aga nagu väga paljud lihtsalt tegid seal oma asja. Et ma kunagi nagu unistaks nagu sellest, et ongi nagu täitsa nagu showprogrammid, inimesed istuvad ja ainult vaatavad seda. See oleks mu dream goal. Aga nüüd nõme asjagi selle puhul on see, et mida kumbagi korraldati on nüüd seal, ehk siis mul ei ole õrnaemugi, mida nemad sellest kõigest arvavad või nagu kelle käest nad küsivad seda tagasisidat, kas töötajate käest või nagu ma ei tea, ühesõnaga ma nüüd loodan ikkagi, et kuidagi mingigi hea jutt levib sinna ja nad on mingi, davai, teeme veel. Nii et, sest ma olen nagu nii meeldis ja ma tahan veel teha. Ja nüüd ma tean omas, mis laulud töötavad, mis ei tööta. Oh my god, kui see Icy Red hakkas. Just peres on nagu seljaga publiku poole ja siis kuuleme mingi meeskarb. Võiks mõni parem laul või mingi, et pange mõni parem laul või midagi sellist. Ja siis ma olen lihtsalt mingi, okei. Aga me vaibisime, nagu algs oli ikka mega närv, aga lõpus oli lihtsalt mingi, let's go! Nii et jah. Väga-väga loodan, et see läheb käima. Aga väga-väga loodan. Ma olen valmis ja lähme võtame CTB ja sõidame laagrisse. Tere hommikust! Käes on pühapäev. On nüüd trennide päev. Mul on täna commercial ja strip ja me mõlemas tunnis filmime. Enne seda mul on üks eratund ka. Ja. Aga ma tahtsin rääkida sellest, et vaadake mu näo nahka. Ainukesed asjad, mis mul on, on siin ja siin üks väike naha alune puin, aga need absoluutselt ei häiri mind. Ja ma ei teagi nüüd, mis see nagu seda praegu tekitab. Kas oligi siis see happekoorimine, mis nagu kooris mu nahka nii korralikult, et new skin, new lalalala, ma ei tea. Või siis on see salitsüülhappe või siis on see fakt, et maksin alle posepi jälle nagu järjepidevalt tegema. Ma ei tea. Aga I am not complaining at all. I'm loving this look. Nii et loodame, et see jääb ka nii. Olen omadega juba voodis, nagu te näete. Ega täna midagi muud peale trennid ei toimunudki. Nii et trennid said edukalt antud, filmitud. Ja ma ei tea, mul nagu need pühapäevad on nii mõnusad, niisugused kinda nagu väsitavad, aga samas täiega laevad akut. Ja järgmine nädal toimub ka päris palju asju. Nii et ma olen super excited for that.
Ja siis ma, kui ma nüüd monteerisin, siis mulle täiega meeldis see, et ma nagu ütlesin teile ette või nagu tegin see väikese preview, mida ootab teid järgmine vlog või nagu mis, mida te näete järgmises vlogis. Ja seda ma teen ka siis nüüd praegu, kuna ma hakkan nüüd vlogi lõpetama. Siis ma ütlen, et järgmises vlogis siis saate näha, mis ma arvasin Usheri Super Bowli esitlusest, sest Super Bowli see halftime show alati kaasta mulle mingi, oh my god, nii, let's go, ma hommikul esimese asjana seda endale kätte vaatan seda. Ja, nii. Kuidas saaks mul Arita sünnipäev? Kolmandaks, kas ma lähen Eesti Laulule? Ma veel ei tea, kas ma lähen vaatama, kas ma vaatan sõbrannadega, kas ma vaatan üksi? Kuidas see kõik läheneb? Järgmises vlogis. Ja loomulikult, kas tuleb Hiltonist ka mingit tagasiside ja mis tagasiside? Seda kõike järgmises vlogis. Aga võtame selle vlogi kokku. Ma ütlen teile suur aitäh, et vaatasite. Ma olen teile super, super, super tänulik. Et üldse nagu võtate selle aja, et vaadata mu videosi. Ma olen sellele äärtult tänulik. Nii et, kas midagi? Näeme juba järgmine kord. Tšau!